Ko e aho i ne afi ne kua fakamanatu ai he Ekalesia Niue e aho mahuiga ne kua hoko mai ai e tala mitaki ki Niue, ko e aho he maama, po ke aho ha Peniamina. Ko e matapatu manatu ma e aho, ko e Ekalesia, ko e fale he Atua. Mo e kua lahi e hokulo he tau kupu tomatoma, mo e fakamafana mai ia lautolu ne kua kotofa ai ke lauga he tau nei, ha ha i ai foki e tau kupu mai he Tohi Tapu, mo e tau lologo nava mo e fakaheke ki mua he Atua, ha ko e fakaaue ke he tau monuina loga kua foaki mai. Kua fakapotopoto ai e tau ekalesia mai he motu, ke he fale tolo he Mileniamu, ke fakafiafia ai e tuaga he 164 e tau he hoko mai e tala mitaki ha Iesu Keriso ke he motu nei ko Niue Fekai, ne kua hula mo e fiafia e tau atuhau loga mo e tau monuina.